Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama lagi kita di SAS View. Dan hari ini saya menggantikan Syukri MC. Tapi bernasib baiklah bersama pandit tetap kita juga, Ridwan. Dan juga pandit kita tambahan hari ini, Azizan. Arsenal masih lagi, janganlah berharap ya, masih lagi Arsenal kalah dengan Everton, berkesudahan dengan 2-1. Apa perasaan kau, Ridwan? Perasaan aku sangat kecewa lah. Sebab aku harapkan menang hari ini, malam ni. Tapi itulah, Arsenal masih lagi belum dapat formula kan untuk menang game. So kita nampak benda yang sama dan sama juga, which is creativity masih kurang di bahagian tengah. Dan Arsenal suka main wide. Lepas wide they cross, tapi itulah, siapa target man? Nketiah. So kita tahu Nketiah tidak boleh score goal dengan macam itulah, because defender Everton pun bukan Jerry Mina tinggi macam mana pula. Mina kau tengok tinggi macam mana. Keane pun kau tengok. Keane pun besar juga. Besar badan. So itulah, I don't see Arteta buat something strategi yang betul-betul baru kan, dan really explore macam mana untuk dapatkan gol. So itulah, again I'm really disappointed lah. Dan frust. Kau macam mana, Zan? Perasaan kau? Dia kalau bukan seri, hampir seri. Menang jangan fikir. Untuk beberapa game ni, kalau bukan seri, hampir seri lah. Okay. Kalau perasaan memang kecewa, kan? Dia bukan Arsenal yang dulu kita kenal, betul tak? Lepas tu dengan tactical out, macam Ridwan cakap lah, formula demi formula, setiap minggu buat formula baru, sama juga, betul. Lepas tu striker kita kena tapau dengan physical Everton yang besar. Lepas tu perasaan memang hancur lah, memang susah mau cikewa lah kan? Cikewa lah. Cikewa. Memang cikewa sekarang. 3 pagi baik. Itulah, aku ni pun bergelak lagi ni, tapi tak tahu mau cakap sudah macam mana punya perasaan. Malas sudah aku mau buat SAS View ni sebenarnya. Cakap tadi lah, bosan sudah tengok. Itu je main-main balik-balik wide. Kita nampak tu Ceballos berani bawa masuk tengah, cari ujung juga. Dan kalau kau tengok gol hari ni, gol pertama lagi malas nak cerita. Cross berbahaya dari ex player kita lagi. And then Kevin Lewin tanduk, kena reflect, kena holding, gol. Jadi on goal not holding. On goal ni kalau nak cerita, kita ada season ni antara paling banyak on goal. So apa, kita 2011 dulu pun kita 5 on goal satu season. Ini baru berapa game kita dah ada 4 on goal. Apa pendapat kau tentang first goal ni? First goal kalau aku tengok failure to gagal untuk kawal Iwobi untuk cross goal. Sebelum Iwobi tu pun ada pass kepada Iwobi kan. Di bahagian tengah kita terlampau memberi ruang. Selalu defend on deep. Okay. So bila midfield sudah pas dengan Iwobi dia memang dia cari target man si Kevin Lewin. So Kevin Lewin ni pun kita tahu dia memang a very good striker. So kalau header ni memang makanan dia lah. So Rob Holding pun gagal kawal dia dengan baik, pasal kita concede 1 gol lah. Kita dah equalize dan gol dari Everton menjadikan 2-1. Gol dari corner, Jerry Mina tanduk, skor. Memang free header. Apa pendapat kau dengan gol kita tu? Gol yang kedua Everton itu memang set yang bahaya lah kan, sebab kita tahu Jerry Mina physical dia memang pertama tinggi, kedua dia memang kalau depan diam dia memang tajam. Kalau untuk corner kick lah, header ball dia memang tajam. Lepas tu kita missing, kita punya defender memang gagal mau mark. Jadi dia boleh, kalau kita nampak tadi dia memang terus lari ke depan, terus curi bola. Gol tu pun kita expect, sebenarnya kita expect, sebab orang expect crossing dia memang terus ke belakang. Dia terus curi bola. Dia post Ya, dia curi bola dan
terus boleh masuk. Dia memang missing daripada kita punya defender dan kita punya keeper pun memang agak lalai. Bagi aku, ini sebenarnya aku heran juga. Kenapa kau tahu gak yang guard si Mina ni Pepe? Betul. Sepatutnya kita ada Luis, ada Yes. physical sama ataupun holding. So kenapa lah holding dia guard si Luin lah. Patut Luis dia guard si Mina. Betul. So itulah Arsenal dia kurang detail lah, kurang teliti. Bila corner set piece macam ni, kau sudah tahu kau guard siapa kan? Betul. Mestilah a good match kan. Takkan kau kasih apa ni satu kecil satu besar kan? Betul, itu aku setuju. Okay, dan kita pun dapatlah, ada jugalah skor hari ni. Tak ada dah telur ayam, tapi skor yang tak boleh dibanggakan lah bagi aku. Sebab apa? Skor penalty, jatuhnya Madeline Nice, and then Pepe ambil skor gol. Apa nak cerita pasal skor Arsenal malam ni? Penalty, bukan open play, penalty. Bagi aku kita bernasib baik lah ada penalty. Itu pun usaha si Niles dapat bawa bola ke depan. Inilah yang kita mau, bawa bola ke depan. Bukan Bellerin lah. Bukan Bellerin. So bila player dapat masuk dalam penalty box, so senang untuk kita dapatkan penalty. So itu pentingnya bila kita dapat penetration masuk ke dalam. So kita nampak yang penalty itu Niles dapat bawa bola ke depan. So nasib baiklah referee nampak dan kita dapat penalty. Tapi kita suka sangat main wide. Padahal tengok kita masuk dalam kotak tu boleh dapat penalty, ada chances. Kalau kita tengok bezakan tadi kan, bila Arsenal serang semua berlari ke kiri kanan. Kalau kau tengok bila Everton serang semua lari masuk kotak penalty, penuhkan kotak penalty. Macam apa yang aku nampak kan, macam setiap minggu, macam contoh last week kita nampak leak di bagian, betul lah, leak bagian Bellerin. Okay, selalu buat mistake. So kita sudah close ni punya side, tapi kita dapat masalah baru kan. Macam contoh link mau build to line defend memang hambur. So bila kita dapat kita punya side dapat bola pun, midfield banyak yang melekat dengan opponent punya player. So kita pun susah mau minta bola, mau cari kita punya mat. Jadi nampak beza. Macam aku cakap lah, dia leak sebelah sini, kita cover sebelah sini, then kita nampak sebelah lain punya masalah. Jadi masalah tu yang nak pandai settle lah. Memang susah mau settle. Jadi nampak berterabur. Memang nampak berterabur. Jadi position pun kalau tengok tadi kita memang menang position, tapi kalau sekadar menang position untuk white punya attack dengan kiri kanan punya position bola tidak berbaloi. Sebab kita nak nampak perubahan serangan yang bahaya, macam contoh shooting ke apa, tiada. Itu yang kita tiada. Shooting kita macam biasa, macam sebelum ni juga. Shot paling banyak. Banyak shot. Tapi shot on target 2 saja. Macam sebelum ni juga kan. Itu yang masalah Arsenal sebenarnya ni. Bukan apa, saya kecewa juga dengan Arteta. Game after game masih benda yang sama kita nampak. Play wide. Dia tidak settlekan masalah di bagian tengah, kan? So bila you selalu main macam tu, the game become predictable. Betul. So itulah bila kalau kita tengok Arsenal dapat bola saja, satu lagi masalah, they are very casual. Dapat bola, especially Luis dapat bola, ikut dia punya tempo saja. So supposedly dia bila ketinggalan macam tu, especially bila kita mau menang, mesti lebih agresif, bukan tunggu sudah minit 89, 88 baru mau orang siap kerabat barulah mau konon mau menang macam tu. Tapi kau dah sentuh pasal minit. Aku dah sentuh terus. Minit baru 60 lebih. Keluarkan Elneny, masukkan Willock. Itulah kalau kita tengok yang logiknya lah, kalau boleh nampak kenapa Arteta tukar dengan Willock. Sebab kononnya Willock ni posisi dia attacking midfielder benar. Compare sama Elneny dia more to defensive. So itu pasal dia gantilah. Cuma
kau tahu lah Willock macam mana dia Betul. macam mana dia main. Dia walaupun dia attacking midfielder, but dia kurang contribution lah untuk create chance dan pass bola yang berbahaya kepada defender. So kita kurang juga player di bahagian tengah. Pasal tu kita nampak Willock lah main malam ni. Kau punya favourite lah Willock. Aku tak tahulah dia ada orang favourite dia ke Willock. Tapi aku, and then sub kedua aku suka. Sebenarnya aku suka Martinelli masuk. Dan memang dia masuk pun memang kucak-kacir juga dia buat. Dia lari sana sini, dia cari ruang. Tapi sub keluar tu aku tak suka. Pepe. For info Pepe untuk season ni dia 5 gol sudah untuk season ni. Bukan untuk EPL lah, tapi untuk season 5 gol dan dia involve 8 gol. Dalam season ni dia ada involve untuk 8 gol. Paling banyak setakat ni dalam satu season ni. 5 gol dan 3 assist. Dan game macam ni kita bukan je dia tak menjadi. Kita tengok dari awal pun Pepe yang bagus. Tapi tengok dia dikeluarkan. Reaction kita tadi pun semua Pepe kenapa bukan Willian? Kalau aku tadi itu yang bab pertukaran tu memang aku tak puas hati lah. Kan yang dia kasih masuk tu memang sesuai sebab kita nampak dia punya impact. Dia berlari sejak mau minta bola kan. Tapi serangan di sebelah sana tu ndak macam kebiasaan lah, ndak macam kita nampak serangan bahaya daripada Pepe. Macam contoh dia shooting, dribble. Biasa Pepe punya type game dia memang akan hold bola, tapi bila dia hold bola memang opponent memang akan datang dia dalam 2 orang. So space, kalau dia punya memang pandai cari ruang, cari ruang, dia dah makan dua dah. Okey, begitu. Tapi kalau yang bila nampak dia keluar tu, Pepe keluar, memang sebelah sini mati. Memang hancur. Jangan lupa subscribe guys. So Pepe I think kalau compare sama itulah saya kurang faham jugalah Arteta ni kenapa dia keluarkan Pepe. Dalam game tu pun bila Pepe bawa bola saja memang berbahaya. Dia create imbalance kan. So bagi saya sepatutnya Willian patut tukar dan masukkan si Martinelli. Tapi sub ketiga tu saya setuju. Betul. Akhirnya Lacazette gantikan Nketiah. Nketiah gagal lah bagi saya. Dia start first 11 ni dia gagal untuk even dia dapat chance awal-awal tu dia dapat score. Bagi aku memang tak layak lah. Tak layak lah Nketiah. Sebab beberapa kali dah sebenarnya first 11 dia tak menjadi. Tapi bagi kau lah Zizan, siapa MVP man of the match untuk Arsenal malam ni? Kalau aku pilih Niles. Maitland Niles dia konsisten. Bukan Bellerina? Oh bukan. Dia Bellerin League King. Kalau aku pilih Maitland Niles. Dia konsisten, lepas tu dia ikut attack. Dia disiplin, maksudnya disiplin. Dia bila even when dia punya position dia main right back, dia tetap disiplin. Dia boleh menyerang, dia boleh turun dia boleh defensif dengan kemas, attack dengan kemas. Lagi aku pilih dia man of the match sebab dia yang kasi dapat kita penalty. Assist kalau IPL dapat point sudah tu. Tapi aku pun 2 game aku tengok Barcelona main, aku paling suka dia punya intercept. Intercept tu paling aku suka, yang mana Bellerin tak ada. Betul. Betul. Kau? Aku sama juga. Tiada orang lain lagi dalam game tu. Kita nampak Niles is hard working player. Kan, lepas tu bila dia hilang bola pun dia akan kejar, ada effort dan intercept balik. So bila attacking pula dia boleh buat penetration dan itulah dia boleh dapatkan kita penalty. So game tadi MVP adalah Niles lah. Okay. Tapi bagi aku Maitland Niles pun sebenarnya bukannya the best bagi aku. Betul. Best among the worst dia sebenarnya sebab kita memang sekarang tengah worst. And next match Arsenal lawan Chelsea di Emirates. Home kita dah teruk sangat dah berapa kali game sebelum ni. Jadi prediction kau macam mana? Dengan adanya munculnya sekarang ni Martinelli tadi tu, apa harapan kau and prediction kau sebenarnya? Kalau prediction bagi aku dah banyak.
seri pun cukup 1-1. Sebab sekarang ni kita sama ada seri ataupun hampir seri. Menang susah mendengar. Itulah sampai feel menang pun lupa, so pun tak tahu macam Sebab mana. Chelsea pun betul-betul on form sekarang ni. Betul. Beratus juta dah habis beli player macam-macam. Kau macam mana? Aku harapkan Arsenal menang. Okay, so tapi gak Martinelli mesti mau start first 11. Betul? Saya mau nampak lagi Niles untuk main. Jangan lagi kasih main si Bellerin dan Xhaka. Kita Nketiah pun boleh inilah bench dululah. Dan saya harap juga nampak Aubameyang main juga. So saya harap kita boleh menang pada next match lah. Harapkan dia main, dan aku memang betul-betul lah harapkanlah Lacazette, Pepe tu main. Ya. Pepe tu paling aku nampak paling okey sangat sekarang ni. Betul. Yang lain aku nampak tambah-tambah bagi aku, tolonglah kalau boleh drop dulu Willian. Ya. Sebab apa? Willian ni aku satu sangat tak minat. Attacking tak ada yang membahaya, dan defending dia pun membantu defending membantu defending dia langsung tak membantu bagi aku. Dia takut-takut nak press. Nampak dia takut-takut nak bagi pressure. Jadi itu sahajalah dari kami di Sasview, yang mana masih sangat-sangat mengecewakan. Bila lah Sasview ni nak ceria sikit kan. Tak tahulah. Asyik begini saja dengan muka mengantuk pukul 3 pagi buat video ni. Tapi macam biasa, sokong tetap sokong. Jangan kita kutuk lebih-lebih. Jangan kita beraduh sama sendiri. Dan jangan sekali-sekali kita jadi Judas. Pergi pula, lalang pula. Tetap sokong. Biarlah apa nak jadi pun, Sasview, Arsenal jalan terus.